Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Ingdeng 12 JACAS mahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. Borjan ahavar along angtan pen kevang kepik kacheso atum aphan katharle pon ahut Karbi Anglong along kedo Hemprang asong kedo-an sitame nangcherap chetodun vek tha pusi Borjan Development Committee atum pen kachiningri. Langpher constituency angkang along Langsomepi Development Block asai hem kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon. Borjan Development Committee kethirthep ahem kekim kerang ponji aphan pini long-e kesom pon. Karbi Jutang Asong Tiripi atum pen kangtang amei kangni pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Kedamtang 2013 aningkan ahut India Govt atum pen Telangana aphan hemprek pipondetlo. Bonsitame Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum arjiting klui pen erset prungset pen nangchesong ponlo. Bonsitame lapu-an nangchesongdet puvoiphit sitame India Govt atum pen Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan hemprek piponji aphan abangke tengne pondet mate panung ponkuklo. Laso ajok pensi Karbi Riso Ejang atum pen sitame aning kipung pen erset prungset pen kachesong asai deng ponlo. Labangso kachesong along pen sitame karlitang Rahul Singnar sitame hemprek apharman kachesongdun pensi apran sitame dam nangjuilo. Laso aphuthak pen Govt atum pen triparty talk aphan kachingki chingvaiji aphan pusi kedamtang 2013 aningkan niphai 3 arni Joint Action Committee for Autonomous State mate JACAS pu asong sitame mahang pathek ponlo. JACAS mahang kethek arni sitame nangtalon bom vangbom ason thakthaksi ingdeng 12 JACAS mahang kethek arni tame Diphu Rudangso Chandra Singh Teron Memorial Club asai hem along pensi talon ponlo. JACAS Chairman Stalin Ingti lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, abidi sir Khorsing Teron atum arideng pensi him kedok sitame ingthan ponlo. JACAS ke Autonomous State apharman kachesongji aphan pensi mahang nangpathek, lasi Govt atum pen prapjin pen triparty talk nangkachingki thu nangji pusi labangso amei along pen sitame alanglitum chingki chethan pon. Ingdeng 12 JACAS mahang kethek arni ketalon pon along KFA, KSYC, KA, KAIYC lapen ke kaprek kaprek asong ta chetongdun. Day of Karbi Joint Action Committee for Autonomous State talon ponlo. Laso talon along KSYC, KFA, KUYA, KAYA lapen itum along chetong rap founder chairman Khorsing Teron alang sitame chetongdunlo alang. Lasi pini amei along nelitum mesen pen cheparai ponlo, lahenlo nelitum cheparai pon ke hemprek apharman nelitum just non kevangji third week of August bike rally pado ponji. Labangke immediate holding of tripartite talk for implementation of Article 244A. Laso aphuthak si nelitum biponpo, athema JACAS talks stop ik cheklo, ington ik koklo, laso talks abang itum ako puthot kepaman pon thuji aphansi nelitum ke demand pon aphansi nelitum pini bike rally abang kepado ponpo, Diphu to Parokhowa. Laso an nelitum bike rally pado ponpo. Lasi non jasemet keklem ponji abangke la-an detlo, itum apor pen apor itum klem pon ponpo, lasi itum JACAS sitame non mat ke keklem kedam ni dopiklang, sitame menmen keklem lapu-an isi pen isi klem pensi itum pachun pon nangji pu matha pon pensi itum la program si itum deng ponlo. Lasi pini ketalon ta mesen pen pachun ponlo, lapen itum along nangcherapdun chetu atum an aphan sitame nelitum choro parpiklo pini. Lasi pini a media atum hoi pensi choningri atum lapulo, pini media hoi pen itum lapu chetak pontha lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame JACAS along nangcherapdunji aphan nanglitum APP pontha. Dan si nelitum sitame ington kor kardom. Riha bepar lapen sai chotiki amen pen Karbi Anglong along angtan pen kevang kepik kacheso atum aphi-ong nangbat bom tanglo. Bonta Assam angkang along prekjam adim along abangke Assam Govt atum pen aron re pen kedo atum aphan ketharli asai deng pon bomlo. Bonta Karbi Anglong along ke ketharliji kalisi aphi-ong nangbat bom asonsi thek ponlong. Lasonsi Borjan MAC constituency keparlo pon Longbi Hanse, Mukhim Rongpi, Muhuri Teron, Nihang Terang, Sari Menhuti, Baliram Ingti, Amri Rongpi, Barmuthi, Longkrang Katkathi, Longkathar, Balijan, Longhup Timung lahai Karbi havar along ke angtan pen kevang kebe cheso atumsi non ke sai chotiki pen dothiplo. Lasi Borjan Development Committee atum pen lahai kebe kacheso atum ke, kedothip adim an kahumri asai deng ponlo. Lapen Karbi atum ta methang alongle along sai chotiki kedetsi angtan pen kevang kepik achisu atum aphansi han pen chenglok kaprek prek asai chotikiji aphan sebi pek thuronglo. Lasi lahai kepik achisu atum chiklo ejon jonni angbong ladak pen chetrekvek nangpu pusi Borjan Development Committee atum pen sodak pen pachini pon. Lapen jongsi chetrekredetli putangte sai jokje pen law and order atum pen semi aron ateng pen semi tharle pon nangkok pu. Lapen labangso ketharle pon along pen semi Karbi Anglong along kedo ongdung hemprang asong pen chenglok kethe keding atum ta nangcherap chetodunvek tha pusi Borjan Development Committee atum pen choningri pon. Hidipi pen Sarpinpo Riso, Karbi Longri Abirta. Cleanliness and plantation drive, jitu niki Langvoku Eco Picnic Spot labangso along nelitum kepangdak pon ateng, itum maiphu pen chenglok neli ahin pen press meet kipi along kepangdak pon ateng je nelitum next step kedengji pu alam je Miya Bhagao Borjan Bachao labangso athepi nelitum alam pen chot kalisi nelitum labangso asai dengpon-etlo, klemponbomlo. Lasi nelitum labangso notice sitame rong asar atum aphan sitame nelitum palebomlo, rong pho throk le-etlo, lapen non keleji dolang. Lasi non palepondetlote labangso aphi lote nelitum ako puthot ladak nelitum chotpo kalisi, ladak nelitum kaprek kaprek organization atum, jeneba nelitum along KSA do, KCS, Karbi Lammet Amei, KNCA punon, KARSA punon, Karbi Employee Association punon, matangte Borjan Youth Forum punon, GB Association punon, SGB punon, la kadokave atum pen sitame nelitum ako puthot interaction labangso program dengponji. Lake lalo nelitum la kadokave a-team atum pen sitame nelitum mei sitame phaponpo, doponpo, lapen do nelitum President Secretary pen chenglok alangtum chepaduk pen ajok nelitum Borjan havar konatsi la Miya akhei atum kedo ma pu adim sitame drone pangjar pen sitame lapen ke site visit pen sitame nelitum klemponbomlo. Lasi latum aphan prapjin pen alangtum aphan ladak kepado longle aphan ilitum klempon nangpo. Atheke non ladak kedo chot a-Miya pu kali, la kaprek kaprek along kedo Miya atum sitame adon arap chechini kadokave pen ladak chehangbompo, chesanbompo, lasi latum aphan sitame ladak pen masi pado longde nangpo. Lapen lapuson jongsi padobom pulo tangte non ningkan pho ningkan kep aphi pulo tangte adon arap nangcheplangdet tahai ilitum along. Atheke ilitum aso ingjir aphan sitame kopine abudhi langno pen sitame pondetpo pulo tangte ba pondetlo tangte ilitum osa hang nangkok tahai. Ba ilitum amonit sitame kelet kephet pen ba kopine akaron pen sitame alangtum Miya pi-endet tahai. Lapulo tangte ilitum mo last ke kacheplungji kali, don rap si cheplangdetpo. Non lapusonsi nani mosjid nangkimtanglo, nani kopine school, nani kopine institution lapupo, mo ke prekjampo. Lapen thu nelitum survey pen kelong ateng ke, hala longle hemphu atum tame kechokche the-o, atheke latum me lang aphan pu la electric ke-en along tame alangtum amethang amen pensi kache-en, lapuson tame nelitum along approve do. Lasi lahai abang kechokche thepiklo, lasi ilitum prapjin pen labangso a-Miya atum aphan ladak pen plung nangpo. Atheke la Miya kachobi pen ilitum Karbi akhei kerengbom kali. Ilitum Miya akhei bibe pin sitame itum reng un, rengbomlo. Lapen kevang ilang sitame rengji. Lasi labang ke kadokave sitame matha parsik pamik kanangji, nelitum along nangcherap nangchetudunpo pu nelitum ningthe dolo. Lasi la kadokave labangso a-Miya akhei atum aphan non prekjam prekjam adim pen Doctor Himanta Biswa Sarma sir mate Assam government pen katharle mate eviction klembomlo, laso keklem alogot joijoi pen ladak nangkelutji, laso nangtum angring thetan theklong. Lasi itum law and order along sitame approach damlo. Lapen thu la kadokave social organization atum aphan sitame cheroktok nangji lapen keklem rappet nangji. Labangso Miya aphan non kebikok do, mane tangka poisa cho-en do, mane list kipi do putame nelitum labangso chiklo jon throk bak apor abang ke last lo. Mane pining angbong, mane la non chiklo jon thom dolang, laso angbong ke alangtum nahok pen chiplung nangpo. Ako kali chiplung the, chiplungple putangte nelitum sodak pen akaprek atovar sitame deng nangkokpo, Borjan Development Committee ahin pen ta pusi pangdakpon. Langpher MAC mate EM Madhuram Lekthe pen bor-iponsi Langpher MAC constituency angkang along semi ke-ongdung kachingthur asai mo semi klemponbomlo. Lapuson thakthak si pini Paipai niphai kethom arni semi Langpher MAC constituency angkang along Langsomepi Development Block asai hem kekim kerangponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon. Labangso long-e kesompon along alihiman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar, EM Bili Mohon Khaklari, EM Madhuram Lekthe, Bakula Municipal Board a-Chairman Hemsing Teron, VDC a-Chairman Dorsing Rongpi, lapen ke Langpher MAC constituency angkang along manpeng kedo kethe ding ta chetongdun. Langsomepi Development Block asai hem ningkan isi angbong kekim kerang pon patang pondetji pusi EM Muthuram Lekthe pen pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Development ব্লকত ইয়াত কাৰ্যালয় নাই, গতিকে সেই BDO কাৰ্যালয়ৰ কাৰণে আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা পুঁজি বিচাৰিছোঁ। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলং 11টা ব্লক আছে, সেই 11টা ব্লকৰ এটা মডেল হিচাপে আমি বিচাৰিছোঁ। পোন প্ৰথমবাৰ ইয়াত লাংচমেপি ব্লকত চেংচন কৰা হৈছে। ইয়াত অফিচ কাৰ্যালয়, BDO office কাৰ্যালয় থাকিব, তাৰপিছত BDO quarters থাকিব, ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰ থাকিব, third grade, fourth grade quarter থাকিব। সেই গোটেইখিনি ইনক্লুড কৰি 2 কোটি 50 লাখৰ আঁচনিৰ জৰিয়তে আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlo pon Hidipi Sericulture Department asai hem adung along Sarihajan pen Diphu kacheleng tovarpi arai along Borjan Development Committee atum pen methang asai hem dovek nangji pu pensi kethirthit ahem kekim kerang ponji aphan pini long-e kesom pon. Bangso long-e kesom pon along Borjan Development Committee amaiphu Chris Rongphar, konchunbang Chandra Timung, lapen kedun amaiphu Kalpana Tissopi, Komol Sing Terang, dihin akonchunbang, aluhi aman pen Philips Food and Civil Supply Board a Chairman, anpar sitame Chief Advisor Borjan Development Committee lapen ke BDC along klemrap-et atum ta chetongdunsi labangso long-e kesom pon ajaimek mesen pen pachun pon. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Pini dak nelitum hem anuyok kesom labangso Borjan Development Committee asai hem, laso along chetong pini itum along man kedo Borjan Development Committee amaiphu Chris Rongphar kehai, lapen thu itum along ladak pini chetong rapet Borjan Development Committee akongchunbang mate General Secretary Chandra Timung akehai, lapen thu Horo Tokbi akehai pen chenglok pini itum along chetongdun Borjan Development Committee a Vice President akehai Kaman Tisso, lapen thu akehaipi Kalpana Tissopi, lapen ladak Office Secretary pen chenglok Mol Kro akehai, lapen thu itum along Rohini Bey akehai, lapen thu Finance Secretary akehai Kolom Sing Terang, lapen pini ladak neli amen ta ram eri lapo chetong rapet BDC klemrap-et akorte inggi tongan. To lalo pini ahokpet abangke ning arong arni, ning arong arni apu athe pudam abangke lalo pini nelitum arjak dingklui pen itum methang asai hem kave ajok prekjam prekjam adim si nelitum sai hem ason en pon pen lapen mei thai sitame itum lapusonsi do ponlo lapen nelitum kenangsot a-documents mate paperwork samukha tame kebi pon adim kaduri lason dokok pen ajok nelitum lang pen pini itum ladak Hidipi along nelitum methang asai hem kekim ponji aphan nuyok som pon longlo. Lasi nangtum pini ladak kevang post tame chu. Jutang henlo khei araji, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale pu athepi enponsi kedamtang Paipai niphai hini arni Hamren Rengbonghom Auditorium Hall along kangdang amei ingni pon. Jasemet pet labangso amei along non kevangji Zonal Karbi Youth Festival along kopipi asonsi kachepate ponji ma pusi labangso amei along chingki chingvai pon. Labangso amei along aluhi aman pen EM Surjya Rongphar, KCS Tiripi amaiphu Humson Bey, konchunbang Sunil Tokbi, BDC Chandra Sing Kro lapen ongdung havar amei atum ta chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Hamren arongsopi along Karbi Jutang Asong kangdang amei pu dak Nijang Karbi Anglong nangpado chenglo, lasi dak neli ta BDC arpu pen nangdun nangji pulo, lasi tongdun nanglo, lasi pini dak kachetong me-olo, lapen mohet jong barim meiphu paklang lahenlo, je kangdang amei along kachetong jong nai ke pini amei henlo, pu alamthe 36 angbong pen 33 havar amei atum chetonglo, lasi kachethan ason ason alam chethan longlo, pini report si pilonglo, lalo. Lasi neli dak BDC ason pen pen nangdunlo, puvoiphit sitame isi department hoi pen ajahak alam neli kachethan dunlong, lahenlo je Art and Culture lapen Cultural Affairs Department pen penang an isi Karbi Jutang Asong pen cherap lok pusi keklem nang asai do, halaso keklem nang angbong ke Taralangso along penang ke-ongdung festival aphan zonal camp kekim pen chenglok non hadak museum Simsiri pusi pulo, Simsiri ahem keparjap nangji pining budget ma dengponlaplo. Dak dolo pen ako kaprek penang an hala zonal camp along kedorde kuphe pen ketun kedang ahem taho lapen hala ne chinglu chingthi ahem pune kekim pini aphan neli penang kedengpon do, lahai district hospital department alamlo, Chief Minister si vangji pusi nelitum aphan nangpachini, dak kadokave tang-etlo, appointment ta pilaplo, pen anparta me dak pi kenangji ason ta nangpale laplo. Puvoiphit sitame Chief Minister abang apor nangchipi pere amatsi nelitum non puta fix longledetlo, tebonta me la 15 August aphi mane Independence Day aphi lo le pute laso abang kangpu ponji aphan abang kachesik dolo, nelitum CM pen patumi dikhet ta chasolam chethanlo. Lasi ladak pangprapjin pen pupo la abang. Dei. Ingdeng 33 Karbi la Riso Nimso Havar Arso Rong Aje mesen pen kepachun ponji aphan abangsi nelitum la kachepinkhat alo do, laso items ko-an doma, pipi akelun ko-an doma, laso aputhaksi nelitum kachingvai, lasi ladak isi hini pine lele pachet pachet an itum non chepalesi pini amei ke lahai si kachingvai ponlo. Non la kevangji kevang. Ladak a-record ateng ke 33 ke kesengtang dolo. Karbi Anglong pen hala Anglong prek pen. Laso amoin pen mo sukan dong nangchetong ini bang non bang pudak thekthedetlo. Ta a-list ateng ke 33 itum kesengtang dolo. Lasi la nangdun-etji aphansi itum ke bor-i pu nangpadun-et thekji aphan abangke. Ladak danger so akla. Isi abangke kalanglo phurkimo lo ladak abangke, athe la havar amei pen a-festival kepado cheng ke la danger so aklam longlo. Lasi non dak abangke kachini ateng abangke dak Hamren havar amei atumsi ladak ke kadokave kelang chari aphan arpu enlo pulo. Lasi ladak abangke ladak mo itum ahin meda kacherap lam pine kenangsot ri abangke chingki chethan un long itum ta dodunpo. MP scheme kevan thekji aphan, MLA scheme ba CM pen tame iha kevan thekji aphan. Jo lahai abang itum government ahin ta cherap chiri pensi chingvai dun pensi iha kevan nangkokpo. Lasi ladak itum un-an abang cherapdunpo, ta laso danger so aklam tame mesen pen jutang aklam kepamanji aphan abang itum kadokave ta lake cherap chiridun neli aphansi ta choningrilo. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.